Үтүө сайыҥҥы күнүнэн күндү күөх экран нөҥүө олорор биһиги күндү оҕуруотчуттарбыт, дачниктарбыт дьанаһа үчүгэй сайыҥҥылыы куйаас күн буолбут, ону кытта тэҥҥэ үгүс киһиэхэ чааһынай дьиэлээх, тиэргэннээх дьоҥҥо хаҥа сезон саҕаланар, ол сезоммут мас олордуутун сезона буолар Владина. Наһаа элбэхтэ истэбит, биһи тоҕо маннык хатамматый, маспыт тоҕо хагдарыйарый, хатаан үүммэтий диэн. Кимиэхэ эрэ маһа олох силигилии үүнэр, онтон ким эрэ оннук же олордубут оҕуруотчукка нэһиилэ тыыннаах турар буолар. Бу кистэлэҥнэрин, мас олордуутун, көрүүтүн, харыйытын туһунан научнай өттүттэн бүгүн биһиэхэ сүбэлэри-амалары ылыахпыт. Ол курдук Иннокентий Аполлонович бүгүн биһиэхэ маһы хайдах олордору, туох сыыһалаах сыыһалары дьон бу маннык олордууга түбэһэллэри, хайдах уопсайынан көрүүнү-харайыыны кэпсиэҕэ, сүбэлиэҕэ. Онон бу 30 мүнүүт иһигэр биһини кытта бииргэ буолун тиэргэҥҥит наһаа үчүгдүк маһынан туолан туруон баҕара буллаххыт да. Дорообо. Дорообо. Дьэ сезоммут саҕаланна. Сезоммут саҕаланна, ылдьыын ааста, күһүн кэллэ диэххэ сөп. Бу хатыҥмыт хагдарыйан эрэр, бэлиэр күнүһүн сылаас баҕайы, түүнүн тымныы баҕайы. Билигин бу куораттары, сэлиэнньэлэри, тиэргэннэри киэргэтэр кэм кэллэ. Онон смело саҕалыаххытын сөп. Ити хайысха үлэҕитин. Бу кэммит ханда хаһыс дьылаттан хаһыска буолар? Хаһааҥҥа дылы биһи маһа олордобутуй? Бу күн сезон. Сезон саҕаланыыта 10-15 чыһылаҕа буолар. Атырдьах ыйын 10-15 чыһылатыгар сөрүүн түстэ даҕаны хаҕалыахха сөп. Сайыҥҥы куйаастар аастылар. Ылаҥҥыт үлэлээн киэргэтэн барын, куораттаргытын, дэриэбинэлэргитин, Хаар түһүөр дылы дуу эбэтэр хайдах? Уонна бүтэһигэ сир тоҥуор дылы. Сир тоҥуор дылы. Аны дьоннор ыйытааччылар сааскы олордуу ордуктуу, күһүҥҥү олордуу ордуктуу. Мин биһи институппут чинчийиилэри ыыппыта, биология института. Ол түмүгүнэн буолана равноценнайдар, тэҥнэр. Күһүн да олордор, саас да олордор, сөрүүн бириэмэ олордуллар була. Күһүҥҥү сезон ыам ыйын уонуттан 15-иттэн саҕаланар уонна түмүктэнэр куйаастарга туох бэс ыйын 15-ин диэки. Ити һааскы сезон. Күһүҥҥү сезон буоллаҕына атырдьах ыйын уонун 15-ин саҕаланар уонна хаар түһүүтэ сир тоҥута биирдэ уурайаҕын. Дьэ, сезон хаҕаланна, мас дьиэбин олох тэлгэһэбин бартын көҕүрдэр эппин диэтэ хаһаайка уонна бастакы түһүмэх тугуй? Тугу гынабытый? Хантан баран ылабытый? Тугу хантан? Биһи айылҕабытыгар айылҕабытыттан бу хатыҥы ылыахха сөп. Хатыҥы ылыахха сөп, хаппырыас черемонаханы ылыахха сөп, бузинаны ылыахха сөп, Долохоно боярышник диэн иннэлээх үүнээйи баар. Наһаа үчүгэйдик көһөрөрү, саҥа сиргэ көһөрөрү тулуйар. Кинини ылыахха сөп ити долохоноттон хойуутук олордон биир миэтэрэҕэ иккилии, үстүү метр үүнээйини олордон биир погоннай миэтэрэҕэ. Ыларбытыгар кини төһө буолуохтааҕый? Эмиэ, эмиэ институппут чинчийиилэринэн Урукку учуонайдар үлэлээбиттэрэ ити хайысхаҕа Борис Абрамович Карпель уонна да атыттар кинилэр буолана размерын быһааран тураллар. Биэһэн 70 сантиметр. Онтон үрдүгэ суох буолуохтаахтар. 30 сантиметр. Наһаа кыра үүнээйилэр эмиэ барбаттар. Сүүрбэ 30 били туохтар буолла кинилэр. Ылсыбаттар. Уох уйаҥнар. Уйаҥнар слабо мөлтөхтөр. Силистэрэ мөлтөх. Силистэрэ мөлтөх, умнастара мөлтөх. Ол иһин түөрдүнтэн 70 сантиметрга дылы ити талахтары. Онтон бу мастары, мастары да харыйа. Э, хатыҥ. Хатыҥ. Хатыҥ буоллаҕына үрдэх түргэнник үүнэр үүнээйи. Дьи? Оннук. Биир сыл иһигэр биир сыл иһигэр 2 метрэ тиийэ үүнүөн сөп. Үчүгэй үчүгэйдик уу кутуллар, буора үчүгэйдик оҥоһулуннаана. Ол иһин биир метрэлээх. балтараа метрлээх. Кыраны хорохтор була бараннар тыаҕа 3-4 метрлээҕи, 5 метрлээҕи көһөрөллөр. Онтуолара буоллаҕына силиһэ улахан буолла, киэҥник тарҕаммыт. Төһөнөн мас улахан, силиһэ улахан. Ону ыларга иһин биир элбэх паайын ылбат буолан, ыарахана да бэрт буолар. Хатыҥ силиһэ опсайынан түргэн тарҕанар дии онно. Хатыҥы биир балтараа метр диэтим дии. Ол силиһэ кыра, ол иһин наһаа силиһин алдьаппакка ылаҕын, ол иһин саҥа сиргэ түргэнник ылсар. Төһөнөн кыра хатыҥ, оччонон түргэнник ылсар. Оннук үүнээйи. Ото бу холбура хагдарыйан турар, олох хадара туохтук турар дии. Ыалдьыбыт дуу, хайдах дуу бу тоҕо маннык буолан турарый? Ыалдьыбыт буотах. Ити тыалбыт ол диэкиттэн кэлэр дии. Хотугулуу хотугулуу аркааттан. Ол тыал охсуута. Ол тыала хуох сиргэ туруохтаах кини. Тыалын охсуута содула уже мас хагдарыйан эрэр. Ити тыаны да көрдөххүнэ ол саһаран эрэллэр дии. Мастар бириэмэбит кэлэн эрэр, ханна да барбаппыт. Тымныыбыт тымныы дойдуга олоробут үрдээх. Хоҕуру дойду буотах уонна дьоннор билбэт дьоннор түргэн баайтык барыта сибэккилэнэн барыахтаах, түргэн барыта барыта сэлгирии үүнүөхтээх диэн өйдөбүл бар. Ону өйдүөхтээхпит биһи Саха сиригэр олоробут. 1200 градус. Сумма активных температур баара хуаҕа. Сайыҥҥы температураларбыт. Маны тэҥнээн Москва эттэххинэ икки аҥаар тыһыынча градус. Икки төгүлтэн ордук температура бар. Биллэн турар, онно быдан түргэнник, быдан хойуутук, быдан көстүүлээх буолан тахсаллар үүнээйилэр. Евгений Павлович, бу биһиги көрөөччүбүт ыйыппыт хэп. Бу дьына туох үчүгэйдээҕи уонна туох куһаҕаннааҕый быһаарыа да баһаалыста олох мээнэ үүнэр буолла диэбит хэп. Те бу бузинааҕы онно тиийиэхтээхпит те биһиги ол иннинэ оттон хатыҥҥа бу турбучча хатыҥ эмиэ туох үчүгэйдээҕий туох буортулааҕый баҕар силиһэ атын бу оҕуруот эмиэ туох эрэ туохтааҕа буолуо буортулааҕа буолуо дуу туох эрэ Хатыҥнар саха омугун ырыаларыгар элбэх ырыаҕа киирбиттэр. Баар олох хас эмэ уонунан ырыаҕа. Хаатыҥчааным барахсан диэн хоһооҥҥо хойулуу Сэмэн Хапытыанап диэн Амма поэта хоһоон хатыҥ туһунан сүүрбэччэ отучча хоһоонноох буолуо араата. Амма хатыҥ чараҥнарын, Амма хатыҥын туһунан. Хатыҥ үрдээх үчүгэй үүнээйи. Куоракка ити биир үөрүүлээх түгэн баар ити үөт мастары. Үөт мастар кыһын саас күһүн көстүүтэ уохпайдар, кырыабай уохтар. Талах. Талах диэн ааттыыллар үөт мас, ива. Олору солбуйан эрэллэр. Кыралаан хатыҥ элбээн иһэр, элбээн иһэр. Хатыҥ бу куораты көҕөрдүүгэ, дэриэбинэлэри көҕөрдүүгэ, уулуссалары саамай сүрүн үүнээйи. Онтон олбуордарга иһи садоводствонан уонна оҕуруотунан дьарыктанар буоллахха аҕыс, тоҕус, уон суотайга наһаа үчүгэй ох үүнээйи. Бу көрөргө курдук миэнэ атын үүнээйилэртэн ыраах оҕус. Атын. Кини силиһэ 20 метрэ умнаһыттан 20 метрэ тиийэ тарҕанар. Атын үүнээйилэртэн астарын быдьыыр, ууларын быдьыыр. Онон бу үүнээйи олбуорга олбуор таһыгар олордо аһатыахха наада. Дьиэ олбуор таһыгар кыдьык леди. Биһи кыра олбуордарбытыгар кини хоччо барбат. Ол гынан баран биир-икки тон хатыҥы оҕуруоттан уонна сааттан тэйиччи олордуохха сөп. Ити наһаа үчүгэй Дьиэ кэннигэр оҕотохтуу эбэтэр олбуор тиэргэн кэннигэр олордуохха сөп диэн сүбэни иһиттибит. Онтон бу отонноох кизильник дии. Бу отонноох үүнээйи Рябина кизильник Позднякова диэн. Рябина буоллаҕына сарбанньах диэн сахалыы. Кизильник буолан тураах отоно диэн хара отонноох буолар. Олор айылҕаҕа Алдан оройуонугар Төмтөөн өрүскэ Кингтон өрүскэ бэйэлэрэ аймахтыыта суох үүнээдэр хайда эрэ бэйэлэрэ гибрид биэрбиттэр. Саҥа көрүҥ буолан тахсыбыт. Ону Поздняков диэн учуонай ааспыт үйэҕэ ойуулаан турар кинини суруйан турар бу үүнээйи туһунан. Онон Рябино Кизильник Позднякова диэн. Солидно Бу кини отоно курук кыһыл турар да? Суох, бастаан отоно биллэн турар күөх буолла дии. Бу отоно хаҥардыы кытаран эрэр. Хаҥардыы кытаран эрэр, отоно өссө бэйэтин размерын ылар илик. Ата күһүн хайдах буоларый? Бу биир үүнээйиттэн. Бу биир үүнээйиттэн. Былырын икки аҥар биэдэрэ кэлбитэ. Онтон быйыл буоллаҕына. Бу экспедиция миигин элбэх буолан уутун кыайбатын быһыылаах. Бу балтарааттан итэҕэһэ уох биэлэрэ кэлиэҕэ. Бу икки төгүл улаатыахтара өссө. Кыһыл туран отону улаата турар. Ону компоттугун. Ону компокка туттуллар, барыанньаҕа туттуллар, барыанньаҕа туттарга уулуугун. Хойуу баайы барыанньа тахсар. Аны кэрэхсибилэ диэн бу рябина биллэр, аан дойдуга биллэр эмтээх үүнээйи буолар дии. Ол дьайыыта, эмтээх дьайыыта барыта баар бу киниэхэ. Аны көстүүтэ кини була аны кып-кыһыл отонноро тураллар дии боло. Аны рябина били хорох көрүҥнэрэ кыһыннары били хада түстэҕинэ кытаран көстөр олус киэргэтэр дии. Куоракка бу элитнай озеленениеҕа, элитнай көҕүрдүүгэ, ити представительскай дьиэлэргэ, оскуолаларга бульвар игин оҥорор буоллахха бу маны киэҥник туттуохха Кироваҕа наһаа үчүгэй олордубуттар дии маннык рябиналар буолах онно быспыттар онтукайдар олох ааһан истэххин олус даҕаны киэркэйэн көстөр холобура куоракка бар элбэх сиргэнник олортоххо дьиэ таһыгар олортоххо наһаа үчүгэй буолт Ойунского бааллар Аха, ити Ойунского Кирова первая поликлиникатынан дии. Онно туох диэн ыйыппыттар рябина силиһэ төһө уһун буоларый диэбиттэр. Аты бу силиһэ сөбүгэр оҕус. Кини атын үүнээйилэри баттаабат. Бу көрөргө курдук аттыгар яблоня турар. Сибирская яблоня, сибирка, сибирка мелкоплодная диэн ааттыыллар. Отон эрэ саҕачча. Ол турар Отоннонор, аха. Отонноро бу кыра бытаххай буолаллар. Бу турар. Бу эдэр буолан отоно аҕыйах. Улааттаҕын аайы элбээн иһэрдэ. Аха. Ото бу чычаахтар олох иэбэттэр эбит отону. Туох бу рябина кизинник отоно буһа илик. Ол иһин Дьэ бустаҕына мен кинини сабабын. Строительная сетка бар. Күөх эбэтэр от күөҕэ өҥнөх вуаль курдук ымнаҕас. Оннугунан сабан кэбиһэбин. Ити баччыгыныардар скворцы. Уонна кэнники буһах эригэр тэнийбит туохтар скворцы диэн үүнээйилэр баалар батта. Туох хардаҥ дьүһүннээх, хараҥа дьүһүннээх. Олор үрдээн сииллэр. Билэллэр эбит да чоҕуну кинилэр буһа илик диэннэр. Билигин саба иликпин сотору нэдиэлэнэн игин бу кинини сабыаҕым. Бу зинабытыгар эппиэттиибит да кини туох үчүгдээҕий? Бу зинаны дьон үксэ билэллэр. Киэҥник тарҕаммыт үүнээйи, үрдээх кырыһыабай үүнээйи. Ити наһаа үчүгэй кэсээн Радин Иннокентий Аполлонович онтон халгыытын биһиги бу угуй кэнтэн кэпсэйэхпит бузина туһатын, буортутун туһунан онон арахпакка биһини кытта бииргэ буолуҥ. Угуй кэнтэн көрсүөхпүт. Ютуб барына. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги ити хаһаайыстыбатын билимин хандьыдаатыгар кэлэн турабыт. Олус элбэх туох сүбэ бэҕэттин биэрэр. Наһаа элбэх ыйытыы киирбит, ону төһө кыалларынан биһиги эһиэхэ эппиэттиэхпит. Билигин буллаҕына бузинаабыт туһунан халгыы кэпсэтэбит. Бузина үрдэх кэрэ үүнээйи ити бастакытынан, иккиһинэн үрдэх түргэнник үүнэр. Дии? Бастакы ылыгар бачча буолан тахсыаҕа, иккис сылыгар үс метрэ тиийэ үүнэн тахсыан сөп. Бузина. Ол онон түргэн көҕөрдүүгэ үчүгэй. Ол гынан баран кини умнастара постоянно холбулла тураллар куруутун. Хаҥа умнастар тахсаллар, эргэ умнастара куһаҕан баайдык көстөллөр. Ол иһин кинини наар быһа ыйдьахха наада. Хайдах быһабытый? Төрдүттэн эргэрбит умнаһы төрдүттэн эрбээн кэбиһэн. Эбэтэр үчүгэй кыра эрбиинэн Быһаҕын эбэтэр Хаҥаттан саҥаны. Мин сүгэлэнээччибин даҕаны. Эти күлүк игин оҥорорго түргэнник күлүктүөххүн баҕарар буоллаххына. Күлүк оҥорорго уонна отоно таҕыстаана кини үрдээх кэрэтик көстөр. Бу манныгы олордоһата наһаа минньигэс эбит. Уонна отоно наһаа элбэх, онно наһаа үчүгдүк олох кэрэ көстүүлээх. Бу маннык рябина кизильнига үүннэрэбин сиэмэтиттэн. Миэхэ отучча төрдүнчэ үүнээйи атыыга баар. Бу төрдүн сантиметртан метргэ дылы. Хөп, бу ровно ыйыппыттар. Хантан ылыахпытын хөбү баһаалыста номерин биэрэҕит дуо диэбиттэр Никентий Аполлонович. Аха, номер Никентий Аполлонович номерин эһиги манна көрүөххүт, оһурунан ылын, наһаа элбэҕи сүбэлэтиэххитин хөп, Оттон наһаа да элбэх буолбата тустаах били киниттэн ылбыт үүнээйилэргитин диэ. Уонна туох диэбиттэр. Рябинам отой өлөн эрэр диэбиттэр һэп. Отонуттан ыһан олордо сатаатым да үүммэт, сүбэлиэ дуо диэбит. Рябина туох тыа быыһыгар иннэлээх мастар быыстарыгар харыйалар, тииттэр, бэстэр, кедрдар быыстарыгар үүнээйи үүнэр үүнэр үүнээйи. Ол иһин Ити иннэлэр сытыйдахтарына. кислай почва буолар. Ол иһин ону биэдэрэ ууга чайный ложка уксус эссенция эбэҕит. Хайын устата саас биирдэ күнүс Күһүн? Суох. Сайын? Хайын ортото уонна күһүн биир биэдэрэҕэ биир чайная ложка уксусная эссенция 70 бырыһыаннаах. Оннук кислай уунан куттаххытына кини доруобуйата көнөрө буолуо. Олус судургун хаачый сүбэни эттин дии. Бу харыйа көрөбүт. Бу Дьокуускайга харыйаны туттуохха наада мин санаабар. Хоруҥҥу куораттар көрүн харыйа наһаа элбэх буолар дии. Биһиэхэ була харыйаны хайда эрэ дьэ бу сыыһа өйдөбүл баар дьэ куһаҕан үүнээйи абааһы үүнээйи тэгин диир дьоннор бааллар. Сүүрбэһис үйэҕэ тыа иһигэр оройуоннарга наһаа элбэх этэ полисадниктарга. Бу киин улуустарга, Бүлүү улуустарыгар. Кэнники буолан ити тоҕуон сыллартан фэншуй кэлбититтэн ыла бу иннэлээхтэр киһи дьылҕатын тэһэ көтөллөр диэн. Ол кытайдарга фэншуй курдук үөрэх тыынчанан үөрэх бар. Барыта тус-туспалар. Ону барытын биһи үтүктүү уохтаахпыт. Харыйа үрдээх үчүгэй үүнээйи. Ата киһи ханаата астынар дуоһуйар буллаҕына кини туох куһаанааҕалый Бу харыйа буоллаҕына таҥса харыйата диэн голубой елка көрүҥэ. Аллараттан үөһэ уһуллаххына бу көрдөххө барыта голубой икки дьүһүннээх. Ди олох туох градиеннаах курдук ди. Атын Бу аллара өттө халлаан күөҕэ үрдэ чаҕылхай үрдэ буолана от күөҕэ. Бу Маны хайдах олордобутуй? Билин көрөөччүлэрбит көрөн ымсыырбыт буолуохтаахтар. Харыйалар, харыйалар эмиэ кыра буолуохтаахтар. Хантан ылбыккын маннык харыйаны? Бу Алдан оройуонугар Таҥса харыйата диэн Аянская ель Таҥса харыйата. Ону анаан минээн баран ылан кэлбитин. Ону анаан миҥэ быыкаайык 30 сантиметрдаах үүнээйини аҕалан 15 сыллаата олордубутум бу билигин хас миэтэрэ буолбутуй? 6 миэтэрэ буолбут. 7 миэтэрэ. Ата билин манныктар бааллар дуу биһи көрөөччүлэрбэ хантан ылыахтарын хэби маннык харыйа. Маннык харыйа билигин миэхэ атыыга бүппүтэ саас. Атыылаабытым хас да үүнээйини. Э аҕыйах 2-3 паар эбиттэр өссө даҕаны. Оо, кими эмит суспендан Аны була билигин череноктана турар. Бу үүнээйиттэн мин лабааламмын череноктан үүннэрэбин. Үрдээх бадьыыстаах дьыала элбэҕи кыайан оҥорбоппун соҕотох буоллаам дии. Ото бу элбэх ууну көрүүнү харыйыҥны Алдан үүнээйитэ буоларын быһыытынан кини элбэх элбэх ууну эрэйэр. Элбэх ууну эрэйэр. Бу вот онно баран иһиэххэ. Баран иһэн көрөбүт бу сирень диэн. Аа, сирень. Саха сиригэр биир эрэ сирень үчүгэйдик үүнэр. Сирень венгерская диэн. Уонна үүнэр уонна сибэккилэнэр. Оттон арааһынай белая сирень гин эмиэ үүннэриэххэ сөп. Ол гынан баран Биринчиктиир, хаппырыстыыр. Биринчиктиир, хаппырыстыыр. Кыһын була кинини хаарынан көмүөххэ наада, суулуохха наада. Бу бэйэтэ кыстыыр, бэйэтэ сиэмэ биэрэр, бэйэтэ... Олус доруобайдык көстөр. Бу иһэбилдэхтэрэ ин олох кытаанахтар. Сибэккилээн бүппүтэ. Эрдэ бу Саас наһаа сибэккилээх, сыттаах черенкованияҕа. Атын сиреннэрин эмиэ бааллар да? Аны бу харыйа көрүҥнэрэ дии. Вай, олох икки атын-атын көрүҥэ наһаа биллэр дии. Бу остуоруйа олох харыйатын курдук дии. Бу биһи Дьокуускайбытыгар эмиэ туттуохха сөп, тиэргэннэргэ даҕаны олордуохха сөп үчүгэйдик ситиһиилээхтик пихта ыылах харыйа диэн. Хотя кини харыйаҕа наһаа чугас аймах буотах, хымнаҕас иннэлээх. Ой, бу көрүнэр маһа уонна хатырыга кладкай. Олох туох курдук. Хатырыга, хатырыга була хатырыга хуох диэххэ. Хатырыга хуох аха. Устурустаммыт мас курдук. Онно бу туох иннэлэрэ сып-сымнаҕастар. Иннэлэрэ сып-сымнаҕастар. Аны буолаана бу маны баанньыкка тутталлар дии. Мин оҕото күнээй буолан баанньыкка туттубаппын, кинини лабааларын хайаабаппын. Хайдах тутталларый? Паарданаларыгар. Паарданан баран манан веник оҥостоллор. Онну хымнаҕас иннэлээх киһи бу веник оҥостуон сөп курдук. Алдаҥҥа, ити Нерюнгрига, Өлүөхүмэҕэ, Өлгөмнүк үүнэр дэриэбинэлэригэр билин даҕаны тутталлар. Кини элбэх элбэхтик үүнэр онно. Ото биһиэхэ били Кыһыл кинигэ киирбэтэх үүнээйи. Ылыахха сөп ота. Били пихта саженцыта баар доо диэбиттэр. А, пихта саженцыта эмиэ саас бүппүтэ. Эһиил саас. Эһиил саас баар буолуон буолуоҕа. Нөмерин сурунан кэбиһин онно эһиил саас олох көҕөрдүүгэ көҕөрдүү хаҕан эмиэ ылан Күһүн күһүн элбэҕи атылаабытым аха. Бу манна харыйаҕа сирэ хайдах буолуохтааҕый? Холобура кислотный дуу, хайдах дуу, анаан-минээн ноһуомнаах дуу, били туохта уоҕурдуу игин туох? Иннэлээх мастар маан сарбанньахха рябинаҕа этэн аһарбытым. Кислый почваны сөбүлүүллэр. Ити эппитим курдук кинини олордон баран кыракый үнүгэстэри аҕалан баран олордон баран биир биэдэрэ ууга биир чайная ложка уксусная эссенция 70 бырыһыаннаах уксуһу буккуйан баран кутаҕын оччоҕуна почвата кислотнай реакцияланар оннугу оннугу сөбүлүүллэр бу бу мастар Бу былааны хаһан эрэ көрөрбөр ити туохтара лабаалара саһарбыттар этэ. Бэйэтэ туран эрэ үчүгэй буолар, эмтэнэр диэбитин кырдьык хайаабыт эбит. Үтүөрбүт диим хан. Эмтээтэҕин дьэ ол үчүгдүк. Көнөн иһэр. Кини көнөн иһэр бу дьиэбэр ремонт барбыта. Онно туохтар рабочайдар тутааччылар эмсэҕэлээбиттэрэ. Онтугата Хайа бу тигээй үөтэ турар. Ой, ой, ой. Ой. Бааллар да. Асаалар бааллар. Ата күөх харыйа. Бу халлаан күөҕэ харыйа. Көннөрү биһи харыйабыт тыгытта биир көрүҥ. Биир көрүҥ, ол гынан баран бу лабааларын төбөтө көрөргө курдук халлаан күөҕэ. Халлаан күөҕэ. Тигээдэр тахсыбаттар ини. Маннык. Сибирская ель голубая форма диэн буолар нууччалыы. Маны эмиэ биһин туппут булан, ойуулаан, кинигэ суруйан, киллэрэн. Бу кыһыл кинигэ киирбэтэх. Мин маны илбэтэбин. Черенкованиянан уонна туораахтара бааллар. Сыл аайы туораахтанар, онтон сиэмэтин ыламмын ыһабын. Ох, остуоруйаҕа сылдьар курдук буолар. Минник дьиэҕэ холоро хэттэ аҕыс маһа олтох олох бэйэтэ күөх наһаа үчүгэй көҕөрдүү зоната буолар буллаҕа дии. Өп, агыы баран иһэбит. Жимолость. Жимолость. Бу буллаҕына Ой, ой. Көрөөччүлэрбит буллаҕына наһаа элбэх ыйытыы ыыппыттар. Һээп бу манты бииргэ эппиэттиэххэйиҥ. Хатыммыт сэбирдэҕэ сылтан сыл убаан иһэр диэбиттэр. Һээп тоҕо оннук буоларый уонна хайдах гынан бу хатыҥмытын чөлүгэр Иннэ түһэриэхпитин бастатан сөбүй? туран боргутун бэрэбиэркэлиэххитин наада. Билигин дьоннор кутталлар. Соседтаргыт баар кумах эйин куттубуттара буолуо оччоҕо кинилэр сииктэр иһиэхэ ыгыллан кэлэн биэрэр. Переувлажнение диэн буолар. Наһаа сиигирэр, оннугу ханнык да үүнээйи сөбүлээбэт. Наар ууга турар курдук буоллахтара дии. Силистэрэ ону бэрэбиэркэлээн көрүн. Уонна ити пырей диэн оту билэҕит дии, сыыс от. Ол хойуутук үүннээнэ хатыҥтан аһын быдьыыр кыахтаах. Пырей диэн саамай күүстээх сыыс от. Олох бара турар Оҕуруокка силиргэхтэринэн, корневищаларынан бара турар, тахса турар, хойдо турар, хайда турар. Ата ол утары хайдах охсуохха сөп Ол утары охсуһуохха сөп. Ол бу торнадо, ураган игин диэн дьааттар бааллар. Үрдээх күүстээх дьааттар. Олору мин кинигэ аахпытым. Экологиятын буортулуоххутун баҕарбат буоллаххытына ол үүнээйилэр туттуман бэйэҕит үүнээйилэргитигэр көмөлөһөн ол оту ылҕаан түөрэ хаһан даҕаны көҕүрэтэн үүнээйилэргит кыахтаах буоллахтарына киниэхэ бэриммэттэр бэйэлэрин анныларын ыраастаналлар Онон уопсайынан туох баар мас буоллун, оҕуруот аһа буоллун, иһин биир барыта сиртэн алларааттан олохторо барыта аллараа буорга буллаа дии. Ол онтукайын үчүгдүк көрдөххө, харайдахха иһин ситэр-хотор. Ти эпиппи курдук оҕуруот оттон бу мастартан олох туспа турар буолар эбит. Ол туһунан биһиги өссө биэрии устуохпут. Онтон бу манна кэллэхпитинэ дьэ бу детсад диэбит курдук буолар буллаа дии. Манна кыра мастар, кыра үүнээйилэр Бу атыыга барар рябинокизильниктар. Хин элбэх эбит билигин ылан олоттохо оруобуна. саастаахтар, түөрт саастаахтар баар эбит. Бу, бу күөх харыйа. Күһүн буолан арыы өлбөөдүйдэ. Киэһэ бу киэһэҥҥи күн тыктаана күөҕэ тахсан кэлэр. Ити кыракый голубой елкалар ити маан көрбүт Сибирская голубая оҕолоро тураллар. Эмиэ күһүн буолан Бу маннык билин ылан олордуохха сөптүү эбэтэр өссө да улаата түһүөхтээхтэр. Бу малары ылан олордуохха сөп. Самый оптимальный размер буолан тураллар. Ити биһи институппут үлэһитэ ол Карпин Борис Абрамович маны быһааран турар. 4,5 сантиметрдаахтар самый оптимальный размер диэн. Тэ Никентий Аполлонович наһаа туһалааҕы кэпсээтин, наһаа элбэх үчүгэй сүбэни биэрдин. Отон учуонай учуонай диэх курдук барыта били үөрэтиллибит, туохтаах теорияны билэр киһи кэпсиирэ олох атын буллаҕа дии. Ону өссө кэлэ сылдьыахпыт, оҕуруот туһунан кэпсэтиэхпит. Аныгыскы биэриилэргэ көрсүөххэ диэри.